Eve bû tirşiya baş e. Berî bigehîtin ya şîn dikene nav tirşî de. Em xelkê gundoy ne demê çîne derve çîne bajêra em bînîn li markêta li firoşgeha new'e cûre tamatek dihête firotin ya biçîk e. Meş fikirek bi me hat seydo em yê deşta nav kurê ne. Deşta me gelek bi xêr û bereket e. Her berhemekê tu çînî her berûmekê tu çînî berhemekê gelekê baş pê ve tê. Meş got dê vê tamatê wek tecrûbe dê çînîn. Me îna li bajêra me kire tof. Û me çand ber û bi wekî dibêjin wekî vînûke û derkeft. Tamota em gelek tamota li deşta xwe diçînîn, gelek tam lê tên bes tomovê pîçek tomovê mizirtir e wekî dibêjin tirş û şîrîn têkela tirştir e ya ya xomolî. Ev hindo derkefte îşto sê coro hind yo pê ve moy neda tamot ew jî dê bîtê. Yûrî Misrî. Yekê kuçkê heywan. 21 heyva sê demê çandina bîstane wextê em hingî çîn teqrîben heyvek heyv û nîv pê ve çin tamota şiklê xwe dibêjin kete kerek wekî vê lê têtin. Eveş taybet hayê wekî vê tête bikarînan bo tirşî. Paşî demê du heyv du heyv û nîv pê ve çin rengê xwe sor diket ama pê digehît û wekî tamota me ya xwe malî lê têt. Wek firotin firotin nîv kîloya wê li sîkê li marketê marketê me yê Kurdistanê te firotin nîv kîloya wê bi 2000 te firotin wekî em zanîn. Belê lêre po me yo kirî û em gel têkel dikin gel tamota me. Li wê rê teqrîben nûke tamota yo erzan e em neşên çi sero dayîn nese. Ez yo tu cutyorê cutyor nimûneyî. Ev new'ê tamota wî şî pê ve têt gelekê li bes cî weriyê tê şeke sehkeyê berî bi gehî tin gelek weriyê tin. Belê îşallah me li ber e sala bêt heta du dûnem sê dûnemê diva biçînîn îşallah. Berhemekê baş bibe bê çavê xwe gelek deynê. Belê wekî o diyar çandina wê wextê em çînîn berobûmê xwe çek tu werînît. Bêt em pisyarê endozyarê kiştûkalê bikeyn ku zanyariyê ser dene me ku çawa pêş bêxîn berobûmê xwe. Berhemê vê biçîk e kefta bine mirov çek zehmet în te derê.